Okay guys, ayan, second game. Tapos, tira tumira, ang lamig. Ano pa, namamanit pa yung kamay ko. Ganda ng pasa. Chris! 1 point! Galing pa yan sa masama loob, sa talo kahapon. Ray! Bawi ngayon, bawi. Ray! Number right? Billy the Kid. Pasok. Oh, 2-0! Wala suotan! Ano sutan to? Wala. Ay, mali! Ganda ng pasa. Nakita mo na, nagsushoot na eh! Kakashoot ka mo, kakashoot sa kabila. Dalawa lang nagsushoot mo, no? Oh, 3-0. Yan, box. Ayun, ganda ng pasa. Kita yun. Hoy! Oh. Naiwan! Oh, good. Ito! Ayan, perimeter ni Salde. Paso. Ayaw niyo yung una. Wala, dilili kami. Makakataglap sana kami. Dinilig, binigay na nga sa inyo eh. Nice man! Oh! Nice fake. Uy, ganda. Okay, wala! Good! Nice. Paboritong dudo yan. Oh, 4-1! Score kayo! 4-1! Gab. Ayun, bigyan screen si Gab. Yan, ganyan. Nice pass. Ay! Ganda ng pasa. Kuha! Oh, bigay! Salde again. Nawala. Saldi! Gabo! Yuko na konti. Yuko. Chris. Oh, wala na. Out na. Saldi, di ko makapang eh! Bawas kanin! Ayan na. Oh, pinabayaan si Salde. Perimeter ni Salde. Wala. Dukot. Wala. Titirin. Huli! Dudoy na yan. Tira ng dudoy yan. 5-1! Tira kayo! Oh, screen oh! Ayaw niyo bigyan ng screen si Gab. Uy. Oh, tatlo lang! Kaya yan! Billy. Yan. Inatras pa. Nice! Tinira na. Parang shoot ah. Parang shoot. Ganda. Kita! Kitang-kita kahit hindi na sabihin. Masyadong mapalakas, Robert! Ang hawi! Dalawa na lang! May konting pektos pa yon. Chris. Wow! Kuha! Go! Bilis mag Si Saldi ang taga-score nyo. Oo. Saldi lahat. May Saldi lahat. Billy the Kid. Wala. Ay, kita. Oy, aya. Bigay. Hala, sige. Hala. Ole! Bigay sa mainit. Oh, wala.
Double team na eh. Apat na sila eh. Four against one. Oh, yun na! May follow up, yun na! Follow up pa! Follow up ulit! Oh, Lon! May behind the back. Wala kasi luto eh. Lagi niya kasing ginagalaw yung gano'n eh. Galong-galawin siya lagi eh. Billy the Kid. Ay, tinira. Uy, nakuha pa rin nila. Titira yan! Ay! Go, go! Ay! Saldi lang malakas, si Saldi lang malakas. Hala, sige, hala, sige, hala. Huli! Inang. Alanganin! Uy, may nagpapalipad ng ano sa atin yan, may nagpapalipad. Sino yan? Shoutout sa nagpapalipad. Ayun na! Pinower play. Oh, lamang na sila dalawa! Lamang na kabila. Bumalik na! Lamang kayo kanina. 4-1 kanina. O, 5-1. One leg. Pasok. Oh, isa lang, isa! Parang tatalsik pa eh. Kala ko lalabas pa eh. 7-all. Hala, sige, hala. Kita yan. Easy by Billy Boy. Bigay! Ayun o! Dito bigay na! Pasok! Ikaw wala mag-discard sa mga upo niya. Huli! Ay, yan lang! Upo niya na may duwakas lalong. Tapos balik siya sa Oo, para ano. Hoy, huli! Oh, Pinay! Ribo, Sandy! 5 pounds! 5 pounds! Ayan na! Same ball! Corner ko, pinatira si Salve! Lumabot! Dati mo naman! Bitin. Ha? Ayos na. Oh, Lord! Tawas ulit, oh! Umiwan na dyan! Mali! Bad pass. Hayya. Hayya. Sayang! Akala ko dito dyan dadaan eh. Madukot. Nice. Gitna. Ayya. Tangkad ni Gab ah. Isa laban! Sa wala pula! Oh! Nakas! Out. Nice! Gol!
Nice, easy. On! 2 minutes and 25 seconds. Ganda ng bigay. Dinukot pa. Pasok. Oh, isa. Hop! Hoy! Isa lang, isa. Oh, walang kasama doon, oh. Titira yan. Wari doon yan. Oh, on! Easy kay Dodo yan, easy. Saldi lang malakas. Si Saldi lang malakas, oh. Isa. One minute for 12 seconds. Oh, Wala. Super A is watching. Hello, Super A. Second game na itong naglalaro ngayon. Naglaro na kami ng first game. Panalo kami. Oh, foul pala ka sa ano. Robert, tatlo ka na. Yan, kamusta dyan, Super A? Gising ka pa? Uy, nag-3 points! Woohoo! Wala nang dumating na. Walang kasama eh. Wala naman na yan. Dodoy! Ah, dalawa, magkatabi. Ay! Ano ba yan? Oh, walang tao. Oh. Ah! Ang lakas oh, ang lakas. Dalawa. 40 seconds. Oh, nagkalituhan pa. Oh. Si Dodoy lang malakas. Parehas sila. Nahuli pa. Oh. Salde. Kaboom. Oh, tatlo. 20 seconds. Tatlo. Ilan, Chris? Dodoy. 4 tray. Wala. Robert. Pasok. Oh, dalawa lang. Dalawa ang 10 lamang. seconds. Six, 5, 4, 3, 2, 1. Time! Wala. Time na. No more. Hello, my idol friend, Raiden. Hello. Tatlo. Pakita yung score.